Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sidang penonton yang dikasihi sekalian, setelah mana kita mengetahui martabat-martabat nafsu dan cara-cara untuk kita mengekang hawa nafsu tersebut, mendidik sehingga nafsu kita tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala, sehinggalah kita sampai ke satu maqam, iaitu maqam mutmainnah. Apakah dia maqam mutmainnah? Masya-Allah, para ulama mengatakan jiwa yang telah mencapai maqam mutmainnah ini adalah jiwa yang telah mendapat ketenangan dan telah sanggup untuk menerima cahaya kebenaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Juga jiwa yang telah mampu menolak menikmati kemewahan dunia dan tidak mampu dipengaruhi oleh hal-hal keduniaan, dan nafsu ini menjadikan pemiliknya berpuas hati dalam pengabdiannya kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dia juga akan selalu melakukan amal soleh kebaikan kepada sesama makhluk. Maka masya-Allah hadirin yang dirahmati oleh Allah, satu orang yang telah mencapai nafsu mutmainnah, jiwanya telah disinari oleh Allah Subhanahu wa taala, dia telah disuluh oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga dia telah mencapai hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Ulama mengatakan sebelum kita dapat hidayah, selalunya kita akan nampak kebesaran makhluk ini. Tetapi setelah hati kita disinari dengan nur hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala, kita akan nampak kebesaran dan kehebatan Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita mendapat hidayah daripada Allah untuk berada di maqam mutmainnah, kita akan nampak nilai-nilai harta sebagai satu benda yang penting dan berharga dalam hidup kita. Tetapi setelah kita mendapat cahaya daripada Allah Subhanahu wa taala, kita akan memahami tidak ada benda yang lebih berharga di sisi Allah Ta'ala lebih daripada amal-amal soleh. Dan sebelum kita mendapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala, kita nampak kebesaran dunia ini. Tetapi bila mana kita masya-Allah mendapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala, kita akan mula melihat kebesaran dan nilai akhirat lebih tinggi pada pandangan mata kita, masya-Allah. Dan yang dimaksudkan dengan nafsu mutmainnah adalah jiwa yang telah bersih daripada masya-Allah daripada kekotoran mazmumah, sifat-sifat yang tercela, masya-Allah. Yang mana hari ini ulama tasawuf telah membayangkan ada 3 keadaan untuk kita bersihkan diri kita ni. Yang pertama, proses yang dipanggil proses takhalli. Takhalli ni iaitu kita kena bersihkan jiwa kita daripada segala benda yang kotor. Sebagaimana kita nak minum air yang sedap, air teh tarik yang lazat, sudah tentu kita kena pastikan cawan di hadapan kita ni setelah pun bersih, suci, tidak ada berminyak lagi, tidak ada kotoran lagi. Dan yang kedua, setelah mana kita bersihkan cawan ini, kita kena tahalli, kita kena hiasi ataupun kita kena tuangkan air yang paling sedap dalam bekas ini untuk kita minum. Dan yang ketiga, proses yang ketiga adalah proses tajalli. Setelah mana kita letakkan air yang sedap, air yang lazat, masya-Allah, dalam bekas yang kita bersihkan tadi, lalu kita minum, barulah kita akan rasa keenakan kopi yang sebenarnya. Maka begitulah dalam proses kita mensucikan jiwa kita, terlebih dahulu kita kena bersihkan jiwa kita daripada kotoran-kotoran mazmumah. Sebab itu dalam berpuasa, kalau ada orang ajak kita berdebat, ada orang ajak kita berkelahi, maka kita kena tinggalkan perdebatan itu, mengatakan inni shaimun, aku sedang berpuasa. Sebab kita dalam proses mendidik diri kita sudah tentu akan ada cabaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Setelah mana kita membebaskan diri kita daripada, membersihkan diri kita daripada kotoran hawa nafsu ini, maka kita kena tahalli, kita kena masukkan sifat-sifat mahmudah ke dalam hati kita, masukkan yakin, tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan setelah mana kita mendapat tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, maka setelah itu barulah kita akan nampak kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Saya yakin satu orang yang telah melihat kebesaran Allah taala dengan mata hatinya, maka sudah tentu dia akan berada pada maqam mutmainnah, tenang bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Innahu la yakhafu ladayyal mursalun, sesungguhnya para rasul tak akan pernah merasa takut dan gentar saat Allah bersama dengan mereka. Jadi kerana itulah hadirin yang dirahmati oleh Allah sekalian, untuk kita berada di atas maqam mutmainnah itu bukanlah satu benda yang mudah, dan lebih payah lagi untuk kita berada di atas istiqamahnya kita di atas jalan mutmainnah. Itu yang paling payah. Sebab itulah untuk kita beristiqamah di atas maqam mutmainnah ini, sudah tentu yang pertama sekali untuk kita mencapai maqam mutmainnah, untuk istiqamah di atasnya, maka sudah tentu yang pertama sekali kita hanya memohon
pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinik wa ala ta'atik. Wahai Tuhan yang membolak-balikkan hati manusia, tetapkan hati kami ini ya Allah di atas ketaatan kepadamu dan di atas agamamu. Yang kedua, untuk kita mencapai istiqamah dalam kita mentaati Allah Subhanahu wa taala, iaitu kita kena baca sirah-sirah para anbiya alaihimus salatu wassalam, sebagaimana firman Allah taala, wa kullan naqussu 'alaika min anba'ir rusul ma nuthabbitu bihi fuadak. Demikian kami ceritakan kepadamu wahai kekasih kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisah para nabi, bagaimana istiqamahnya mereka, bagaimana tenangnya mereka, bagaimana tawakalnya mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Kisah Nabi Ibrahim saat nak dicampakkan ke dalam api, betapa tenangnya Nabi Ibrahim alaihissalam, dia menolak pertolongan yang ditawarkan oleh Jibril alaihissalam dengan mengatakan amma ilaika fala. Seandainya tawaran ini datang daripada malaikat Jibril, aku tak terima pertolongan itu. Seandainya pertolongan ini adalah merupakan tawaran daripada Allah, fabala, aku akan terima pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Namun Jibril alaihissalam mengatakan, kami datang tetapi kami minta izin daripada Allah untuk bantu kamu. Maka kata Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, baliklah kamu wahai Jibril, sesungguhnya aku tidak berhajat kepada makhluk selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, hasbi Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Masya-Allah, saat nak dicampak dalam api pun Nabi Ibrahim masih tidak gentar, masih berada pada maqam mutmainnah, ketenangan yang luar biasa, sehingga ditanya oleh para umatnya, wahai Ibrahim alaihissalam, sepanjang hidup Tuan, apakah ketika waktu momen yang paling indah sekali? Nabi Ibrahim alaihissalam mengatakan, selama 40 hari aku berada dalam api, aku merasakan keindahan, ketenangan seperti hidup di dalam taman syurganya Allah Subhanahu wa taala. Apabila seseorang mencapai maqam mutmainnah, tak ada siapa pun, tak ada satu kuasa pun dalam dunia mampu memudaratkan kita semua, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah SWT kurniakan kita nafsu yang mutmainnah, dan Allah SWT kurniakan kita juga istiqamah di atas nafsu ini, sehingga kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala di alam akhirat nanti, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin.